Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biakinn khat tein nan chuak i kan i lawm. Cun online ah kan telmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha chim hmasa ka van duh. Nan sinah thawngṭha ka chim lonak hi a sau ngai cang i thla hnih thla thum hrawng maw si cang le a thar te chim ṭhan ding hna ka van lo i cawng phun te hna ka van um i tu hi, zei si poah bantukin Bawipa nih caan ṭha a kan pek caah kai lawm. Biakinn khat tein, caan hmaan tein nan chuah ca zongah kan i lawm timi kha chim ka van duh i, ka hin thawngṭha chim a van si lai tikah kanmah zong kha, program a donghnak lei poah thawngṭha sim tikah van i hlip hlah u sih law, kan phone tete zong a tangah van chia hna u sih, kan ruahnak vialte kha hmailei ah Bawipa sin tu ap hna u sih timi a chim hmasa ka van duh. Ka hin kan zoh peng hna i tu hi kum khat le cheu hrawng, kum hnih dengmang pastor ka ṭuan cang i zarh fatin te i note a lami hi U Jaw lawng si. Le U Jaw hi kut bengh piak phu si. Le kut bengh piak ta hna u sih. A dang a ṭha a ṭha, kan sin an rat tik zongah zei kan tel i cawn awk ṭha ngaimi cu ka hin note tete i ṭhial hna u sih law, kan mi kan i cinkenmi cu kan philh colh, kan ṭialmi te cu zungzal ca hmun i ka hin U Jaw a nun cawn dingah tlawmpal te ka van cawisan i kanmah zong nih hin zarh fatin te kan i pumhmi sullam ngei te a si khawhnak hnga kha i timhlamh kha rak biapi i ka hin thlacam siseh, note lak siseh, a dang cio in i timlam zungzal hna sih timi ka chim ka van duh. Lakah hin thawngṭha lei kan kal hlan te ah tlawmpal te kan philhmi um i mino hna sport day ca kha sign up sheet um lai i tuzan lei ah khan lente ai celhmi zong kha nan i manh caan paoh bawmh kan hau timi ka chim ka van duh. Cun ka hin kan secretary zong van thanh cang ko nain zuamnak phunkip uh la, laksawng ka la bal lo timi cu khi ni nan lak khawh cang ko lai. Rawl ei zuam zong um lai. Cun a tlai cem zong laksawng kan in pek hna lai. Hi tikah khi ni cu laksawng pakhat tel a co cio dingin kan i tim te lai. Nuam takin fellowship kan ngei ṭi te lai ti ka chim ka van duh. Atu cu thawngṭha lei ah van kal ko si law. Ka hin minung hi a caan ah lawmhnak kan tong, a caan ah harnak kan ton. Kan nunnak cio ah hin pakhat khat kan nunnak lamtluan hin tonmi kan ngei zungzal. Le kan tonmi vialte hin kan slide ka van hmuh ko i kan tonmi nakin Jesuh a ngan deuh zungzal timi tuni i hrawm hna si ti ka duh. Thil ṭha siseh, thil chia siseh, kan tonmi vialte nakin Jesuh hi a ngan deuh zungzal timi ka hin thawngṭha i hrawm ṭi hna si. Tu ca i thawngṭha kai thimmi cu ka hin Matthai thawngṭha a ngan 14 chung khan si lai i a ngan 14 a hme 22 in 33 tiang ka si lai. A cungah kan van tar lai, ka hin ka van rial cawh ko lai. Tuanbia nan theih ciami kha si, ka hin ti chungah Jesuh a kal timi kha si. Jesuh nih mizapi kha a tlunter hna lioah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kamah khan a hmaiah a rak kalter hna. Mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang ah khan a kai. Khua a hung tlai i Jesuh cu amah lawng tein cuka ah cun a um lioah khan lawng cu rili chungah khan hlat nawn a phan cang i thli kha hmaitonh in a hran caah tilet nih khan a hlonh len ko. Cun khuangter hrawng khin Jesuh cu an sin leiah cun a ke in ti cungah cun a ra. A zultu nih ti cung i a ke in a kal kha an hmuh tikah an lau ngaingai i, "Mithla a si," tiah an ti, an ai. Jesuh nih cun hmakhatte ah a hei chawnh hna i, "Nan thinphang hlah u, keimah pei ka si ko cu, hnangam tein um ko u," tiah a ti hna. Cun Peter nih khan a hun chawnh i, "Bawipa, na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti chungah cun ka ratter tuah," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Ra ngat," tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cun a vun ṭum i ti chungah cun a ke in Jesuh leiah cun a kal. Sihmanhsehlaw thlitu fahzia kha a van hmuh tikah a thin a phang i ti cungah cun a pil cuahmah i, "Bawipa, ka khamh tuah," tiah a au. Hmakhatte ah Jesuh nih a hei banh i a tlaih i, "Na zumhnak a va hme hringhran dah, zeicahtiah lungawṭawm in na um?" tiah a ti. An pahnih in lawng chungah cun an lut i thlitu kha a dai. Lawng chung i a ummi a zultu hna nih khan Jesuh cu an biak i, "Nangmah cu Pathian Fa na si hrimhrim," tiah a ti. Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih sawh pekpek ko seh. Ka hin Mirang holh in ka van ṭial i Mirang holh in ka van rel rih lai. Immediately afterward, he compelled disciples to get into the boat and go ahead of him to the other side. While he sent the crowds away, after he had sent the crowds away, he went up to the mountain by himself to pray. And when it was evening, he was there alone. But the boat was already long distance from the land, battered by the waves, from the wind was contrary. And in the fourth watch of the night, he came to them, walking on the sea. When the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, "It's a ghost," and they cried out of fear. But immediately Jesus spoke to them and said, "Take courage, it is I, do not be afraid." Peter responded and said to him, "Lord, if it's you, command me to come to you on the water." And he said, "Come." And Peter got out of the boat and walked on the water and came towards Jesus. But seeing the wind, he became frightened. And when he began to sink, he cried out, saying, "Lord, save me." Immediately Jesus reached out with his hand and took hold of him and said to him, "You of little faith, why do you doubt?" When they got into the boat, the wind stopped, and those who were in the boat worshipped him, saying, "You are truly Son of God." Ka hin thla kan cam ta hna lai. Bawipa, na bia a tling tukmi minung hmurka nih kan chim tikah Bawipa a tling kho lai lo. Thiang Thlarau, nangmah kan in sawm i ka hmurka hi Bawipa rak hmang law, hi Jesuh Khrih kan nunnak ah hin nawlngeitu bik le kan nunnak kan tonmi vialte nak nang an zungzalnak hi fiang tein ka chim khawhnak ah Thiang Thlarau kan sawm. Nangmah an zultu lila zong kha Bawipa nangmah nih na cawnpiak hna lo ahcun Bawipa an thei kho lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Thiang Thlarau kan in sawm i tuni a rami vialte kan ngeihmi Thiang Thlarau nih fiannak rak kan pe law, Bawipa tuni kan cawn dingmi hi kan thinlung ah thlaici ṭha rak siter law, kan nunnak ah a sullam ngeimi thawngṭha rak siter ko. Kan chim ding vialte na kut ah na fa Jesuh Khrih min thlacam thian nung. Siselaw ka hin kan van luh hlan te ah a context, a background kan van zoh lai i, zaangfahnak tein hi ka leng piah khawh ka ngah ve la maw? PowerPoint kha. Okay, siseh. A background van zoh tikah hi Jesuh hi kong hi Gospel pathum ai ṭial, Marka thawngṭha nan hmuh khawh lai, Johan thawngṭha nan hmuh khawh lai. Sihmanhsehlaw Matthew chung lawngah hin Peter ti cung a kalnak kan hmuh khawhmi si. A dang pahnih nih cun Jesuh kong lawng kha ṭial. Le ka hin Peter nih ti chung a kal venak kong kha tuni ah kan i hrawm duhmi deuh cu si tikah kan ka van i thimnak si. Hihi zei hnu dah a cang ti Jesuh Khrih nih minung 5000 rawl a pek hnu bak i a cangmi si. A fawinak cun an hmuh bal lomi miracle khuaruahhar Jesuh Khrih nih a tuah hnu bak i a cangmi kha si. Hi tikah a fawinak in cun an tha tho lio, thazaang an khah lio, zumhnak khuaruahhar thil a van can le an thathawh lio te i a cangmi si ti kan hmuh khawh. Cu lawng si loin hi a voi hnihnak an ton si. Tilet hi a voi hnihnak an ton si le a voi khatnak ahcun kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih kha Johan thawngṭha ngan 8 ahcun tilawng chungah um ve ti kan hmuh khawh. A voi hnihnak ahcun tiva lai tu a tonnak hna kan hmuh khawhmi si. Kha tlawmpal te hnulei van theihnak ding a biapi i, sihmanhsehlaw a biapi tuk ai thoknak zeitindah a si ti cun ka hin hi kan Bible pi hi kan cawkmi hi zaangfah dang hmang ulaw ti kan in duh hna. Le keimah lawng te ka hman zungzal i. Le ka hin a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu verse 20 le verse 2 a timi cu, next slide van ko si law, "He went up to the mountain and by himself and prayed," a ti. Jesuh Khrih lila kha a pakhatnak ah a tuahmi zoh hmasa hna seh. Thla a cam ti si. Zakhat zakhat Pathian simi, zakhat zakhat minung simi, Bawipa pehtlaih an ngei zangmi kha thla a camnak kan hmuh khawh. Zumhnak a hram ah hin zeitluk in dah thlacam a biapinak kong hi a kan cawnpiak hmasa. Thil dang vialte kan ton hlan ah, tichia tilet kan ton hlan ah Jesuh Khrih lila kha thla a cam timi kha kan hmuh khawhmi si. Le Jesuh Khrih a nun i zoh tikah thlacamnak nun he ai hlat bal lomi si. A fawinak cun thlacamnak zei a langhter cun Bawipa he pehtlaihnak nun he ai hlat bal lomi si kha kha thlacamnak in a langhter. Alone time with God, Bawipa he pehtlaihnak nun a ngei zungzal timi kan hmuh khawh. D.L. Moody nih a timi cu theologian min lar pakhat nih, "Every great movement of God can be traced back to a kneeling figure," ti. Cawlcanghnak a ngan ngan kan timi, Thiang Thlarau rianṭuannak ngan kan timi khupbilnak in aa thok e ti. Cu lawng si loin ka hin Stanley Jones nih timi cu, "Prayer is align ourselves with the purpose of God." Bawipa zeidah a kan duhpiak timi thlacam nih hin a kan fianter e ti. Zeitluk in dah kan tonmi vialte hnak hlan ah thlacam nun a ngeihnak kong te kha a fawinak, a tawinak tein ka van chim. Le Jesuh Khrih khuaruahhar thil a tuah, kannih hi pakhat khat tuah sih, crusade ah kal sih, thazaang i lak sih law, kan i din men la dah ka ti. Silole pakhat khat tong uh sih law, nomhnak siseh, lawmhnak siseh, kannih cu kan i din men la, Jesuh si lo. Khuaruahhar thil a tuah hnu zongah, thil dangdang a tuah hnu zongah thlacamnak he a caan a pek ti kan hmuh khawh. So pakhatnak ahcun thlacam te hi kan a kan cawnpiakmi si. Le van kal thluahmah sih law, a ngan 23 le van timi cu, "But the boat was already in long distance." Le kha khan tilet nih khan a van den tikah khan an lau tuk i, a fawinak cu an ṭih tuk i, ka hin khuachia maw si ti kha an au lio kan hmuh khawh. Le a fawinak cun Jesuh khan caan an hmang ṭi ko cu. An hmang ṭi ko nain khatluk an kal ṭimi kha chikkhat te khan harnak an tong colh. So a van lawktu timi cu verse khatnak ti cu Mirang holh cun, "He compelled the disciples to go to the boat," ti, compel cu a hnek hna timi si. Jesuh Khrih nih hin harnak i tong hna seh ti a duhmi lo ngai. Bawipa pehtlaihnak nun an ngeih hna a tak maw tak lo tiin harnak hi tong hna seh ti a duhmi a lo ngai an ti le theologian tampi nih. Jesuh kha nifatin an um ṭi ko, thla an cam ṭi ko, nain a langmi cu storm, khuaruahhar thlichia an tong ṭhiamṭhiam ko timi kan hmuh khawh. Le a langmi cu nannih zong hi vulei harnak nan tong ve hrim lai ti a kan cawnpiakmi si. Cu lawng si loin zeiruang ti cun kan nunnak vulei dawh a rawkmi vulei si cu. Kan nunnak hi dawh a tlamtling lo vulei si cu, curuangah khin kan tong hrimhrim la ti. Le hi ka lio ah theologian an ṭialmi cu khuachia hi kha lio zongah khan zultu nih khuachia an rak ṭih cu ṭha tuk ka ti, kan ralchiami zong kan tam pah hi. Le kha lio khan mi zong tampi ti an tla tawn i an rak hmuh tawnmi thil kha si men la dah ka ti. Le pakhat te ka van chim duh, kan biakinn khuachia um nan ti peng e. Ka riak pakhat hmanh ka hmu bal lo. Le naite kha Sunday school pawl riak ve reng hna seh kan ti e. An riak i pakhat hmanh an hmu lo. Nan zum lo cun ka office ah rak riak ve cio te uh. Le nan hmu lai lo ti zumhnak ka ngei. Zei si poah ah ka van chim duhmi cu an tonmi ah khan Bawipa lei fuh lo khan an rak hngalh tawnmi thil tu kha an zoh colh. An hngalh tawnmi cu, "Aw, kan khuachia cawlcanghnak a si hi," hi ti bantuk kha an kal cawhnak kan hmuh khawh. Le ka he a fawinak ahcun Jesuh Khrih nih hin kan nunnak ah hin harnak kan tong hrim te lai timi hi a kan cawnpiak duhnak a si timi hi si. Cun ka hin kan van lut lai cawnpiaknak lei ah. Next slide van kal u si law. Peter nun in kan cawn pakhatnak khawhnak pakhat cu zeidah a si ti cun, Peter responded to him. Harnak an van ton tikah khan Peter nih zeidah a tuah ti cun, "Bawipa, na sinah rak ka ratter ve," a ti. Cu nun awk cawn ding a ṭha taktak. Minung tampi cu harnak kan ton, zeidah kan tuah? Kanmah duhmi dawh kan tuah colh cu. Peter cu harnak a ton tik khan, "Bawipa, zeidah ka tuah lai?" ti hal. Harnak kan ton tikah, bantuk retheihnak kan ton tikah, lawmhnak kan ton tikah, Bawipa pakhatnak ah chiah kha kan Peter nih a kan cawnpiakmi cu si. Zeizong vialte kan tonnak in Bawipa pakhatnak chia u timi kha kan cawnpiak. Na nunnak hi ruat ko law, na tonmi ruat ko law, na tonmi ah hin thlacamnak in maw na fuh hmasa, Bible ca hin maw na tahchun hmasa, silole mi ruahnak na hal hmasa. Silole Facebook maw YouTube na a phi nan kawl bal maw? Ka si ka kawl bal ko, hmaan te sim ko ning law. Thil pakhat ka ton tik ah midang zeitin an tuah cio hnga, Facebook ka on colh. Silole midang a thei deuhmi ka ti ka hal colh hna. A kan cawnpiakmi cu zei bantuk na ton ah Khrih he nun taktak na ngeih ahcun Khrih kha dawh na hal hmasa lai cu tiah a kan cawnpiakmi si ka hin. A ṭha taktak hi Bawipa zeidah ka tuah lai ti na hal bal ding maw? Hal hi a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih zeitluk in dah hal a duh la timi hi ka ruat e. Voikhat cu ka tupa te Bawi Thawng a ra i thil a tuah duh lio te ah kei ka pute a ka ti, "Pute te," a ka ti, "Pute te, hi ka tuah kho maw?" a ka ti. Cu te nih ka lung a lawmhter tuk. Cu bantuk ṭhiam cun Bawipa hi zeidah ka tuah lai ti kan hal a lung kan lawmhter tuk cu. Harnak kan ton tik amah kan bochan ding dawh a lung a rak i lawmh cu. Hi tikah Bawipa hi pehtlaihnak nun kan ngei i zeidah kan tuah lai kan ti hin kanmah zong kan i fiang, kanmah zong nih Bawipa kan i bochannak kha a langhnak a si. Hi tikah kan nunnak ah pakhatnak biapi cem cu lawmhnak seh, retheihnak kan ton ah a hmasa bik ah Bawipa zeidah ka tuah lai ti hal hmasa hna usih timi kha Peter nun in kan hmuh khawh. A pahnihnak ah cun zeidah a tuah rih ti cun, he trusts and obeys. Bawipa nih a tuahmi kha a zumhmi a tuah timi kha kan a lang. zumhnak he tuah timi an lang. Jesuh nih khin ra a ti, ra a ti ko zong rat lo fawi te cu. Tuah a ti zong tuah lo fawi tuk. Na nunnak hi zoh ko law, thil ṭha pulpit cung siseh, mi nih a kan cawmmi na tuahmi maw tam deuh, na tuah lomi? Na tuah lomi tam deuh zungzal lai. Hika kan timi cu Bawipa nih thil ṭha a kan chimh hi tuah u timi kha kan Peter in a kan cawnpiakmi si. Caan tampi cu kan zumh, kan zumh, thil ṭha si kan ti i kan tuah lo tam deuh. A fawinak ahcun kan chungkhar caah a pa cem ah lu bik a si lai timi cu pa nih kan uar ngai cu mu. A hmaanmi si ko. Sihmanhsehlaw a thla a kan cam hruaitu hi nu deuh an si ṭhan cu. Khakha ka chim duhmi te si. Hruainak ah hin bantuk ka hin kan zumhmi, kan chimmi kha tuah hrimhrimmi Bawipa nih a kan fialmi si. Zumhnak i tuahsernak tel lo cun a thi a kan ti. Pa cem a lu bik si din zumh ahcun na chungkhar kha thlacam rian kha nangmah rian a si. Cu bantuk a dangdang zongah nangmah hi a lu bik Bawipa nih rian an fialmi tete hi na tuah kha a biapi tuk hringhran kan cawnpiak. A pahnihnak ahcun ka hin amah Peter in a comfort zone ai ziakmi kha kaltak dawh fial cu. Caan tampi cu kannih cu kan i ziakmi kaltak kan siang lo. Bawipa nih a cheu cu rawl ulh an fial hna. A cheu cu khupbil thlacamnak an fial hna. A cheu cu biakinn tuan deuh phak zong an fial hna. Zei si poah ah zeidah kan tuah? Kan i ziakmi dawh kan tuah deuh cu. A kan timi cu, no, nan i ziakmi tuah hlah u, Bawipa nih a ṭha cem a timi vai ziak u kan ti ka hin. Na ca Bawipa nih a ṭha cem timi kha pakhatnak ah chia u law, va tuah u timi hi a kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih tuah a kan fialmi cu a rak biapi tuk deuh cu. Minung ruahnak ahcun a hawile nih Peter kal lai timi an tlaih la ti zumhnak ka ngei. Bianabia kanmah mino upa ṭuanṭi sila u Jonah khi ti chungah zuan tim sila ka tlaih la, Jonah kal hlah, kal hlah ka ti ko hnga. Zumhnak ka ngei khakha. Sihmanhsehlaw Peter nih cun Jesuh Khrih sinah a him deuh kha dawh theih cu. Tilawng kha minung nih cun him ah kan rak rel. Sihmanhsehlaw Peter ai fiang tukmi cu Jesuh Khrih ah khan himnak um, tilawng ah himnak um lo, teinak um lo ti kha ai fiang. Cu bantuk zong cu kanmah hi kan si hnga maw? Teinak taktak khuidah um, cucu teinak a um ti kan zumhmi cu kan pehzulh ngam maw ti a biapi rih. Kan zumh kan ti ko i kan tuah lo si cun kan zumhnak taktak a si hnga maw timi kan fiang tein a kan langhter. Harnak kan ton tikah hin Bawipa a tuah dingmi, Bawipa nih a ka teipiak la ti, zum ko u, tuah ko hna sih timi Peter nih a kan cawnpiakmi si ka hin. Vawlei sining cun mihrut lawh fawite, vawlei sining cun ah ya ti fawite. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thil ṭha timi cu zeizong vialte nakin a ṭha deuh timi hi kan a langhternak si. Le a biapi tuk rihmi cu zumhnak a ngeihnak kha lang Peter nih. Pahlei khatnak in a santlai deuh ṭhiamṭhiam ti a va tlak hmanh ah, zeiruangah a zumhnak kha pei a dirpi le a kalpi cu a hleikhat ka zumhnak an ngeih lo cu, little faith, zumhnak a fate an ngeihmi hi zumh lonak cun ṭha deuh timi kan a kan cawnpiakmi si. Zumhnak fate kan ngeihmi, kan tuahsernak kan langhtermi a ṭha deuh ti kan cawnpiakmi si, ngeih lonak cun. Hi tikah ka hin pahnihnak ahcun thil kan ton poah ah Bawipa nih a kan timi hi kan hal, a pahnihnak cun a kan fialmi kha tuah kha minung sinak in zuamnak herhnak si ve. Kan a pahnihnak ahcun kha si. Pathumnak lei kan kal lai i hnangam daihnak taktak cu Jesuh Khrih kut chung lawng a um ti fiang tein a langhter. Lawmhnak taktak cu Bawipa kut chung lawng a um. Caan tampi cu daihnak kan timi bantuk retheihnak um lonak in daihnak um ruang kan rak rel tawn, a rak si lo cu. Vawlei lei nomhnak zong retheihnak in a khat timi khan a kan cawnpiak. Le caan tampi cu thil kan ton tikah kan situation kan zoh, kan tonmi kan zoh le kan tonmi tu kha remh kan timh tawn. Sihmanhsehlaw kan tonmi kha remh a ngah lo cu retheihnak cu thinlung thil si. A bianabia ah kan unau pakhatkhat, kan fa pakhatkhat fel deuh seh kan ti le mino sinak kan chuahter. Silole anih cu tlawmpal te zu lei deh a chambau te thil dang ah kan kuat. Kha a ṭhami si ko, tuah ding si ko. Sihmanhsehlaw khanih khan a nunnak a remh kho lo. Nunnak remh cu thinlung chung te um timi kan cawnpiakmi si ka hin. Situation kan thlen len zongah, kan tonmi kan thlen len zongah Bawipa ai tel lo ahcun thlennak taktak um kho lo timi kan cawnpiakmi si ka hin. Na tonmi nakin Bawipa he pehtlaih nun ngeimi kha biapi deuh. Caan tampi cu kan chungkhar a rawk, kan chungkhar tlamtlingnak kan ngei, nuva kan i si, kan tuahmi cu remh duh ah an thil hna kan i cawkpiak cu. So remh duh ah hin vacation hna kan kal cu. Thil ṭha tuk si ko nain remhnak taktak kha hnangamnak taktak a ngei kho maw ti cun a ngei kho lo ti kan cawnpiak. Chungkhar inn ṭhaṭha ngeimi zong zeidah an lawh, a chungah an rawk kho ko. Hi tikah Bawipa tel lonak ahcun daihnak um kho lo tiah kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw Bawipa teinak ahcun tiletnak hmanh ah teinak um tiah kan cawnpiak rih cu ka hin. Peter kha ka sin ra ti lio ah khan ti a daiter lo. Tilet lak vak a do auh cu. Kannih nih kan duh ning ahcun ti Jesuh nih ti van daiter seh, kan lamhnak lungvawl langhter dih seh. A si lo, Jesuh Khrih nih cun harnak, lawmhnak na tonnak ah hin kan umpi lai ti tu a langhter. Teinak Pathian a sinak khan a langhter. Hi tikah zeitluk kan tonnak, buainak kan tonnak zong hin Khrih ai tel ko ahcun hnangamnak tling kan hmu kho timi hi tuni chim ka van duh. Jesus is bigger than any trouble in our life. Kan tonmi vialte nakin Khrih hi a ngan deuh timi lang. Zeiruang cun Khrih kha khoika dah um? Ti chungah a pil buin an i lio ṭi maw? Lio ṭi nemam hlah. Khrih cu ti cungah pei kal cu. Vawlei nih pei tei khawh lomi si cu. Cu bantuk sin bawmhnak kan hmuhmi cu si cu. Hi tikah ti a tlami si lo, ti cungin an autu hna seh. Hi tikah Bawipa i bochan ko hna seh. Teinak tak cu, dinhnak tak cu Bawipa sin lawng um ti a langhter. Cun Jesuh Khrih ai telnak ahcun a dongh tiang kan sung bal lo timi hla kha nan theih bal ko lai. A donghnak tiang an sunghnak taktak kan ngei bal lo. Teinak nun kan ngei zungzal timi a langhtermi si. Daihnak cu Jesuh Khrih sin lawng ah um timi a chim ka van duh. Voikhat cu social media ah pakhat pa ai chok i zum lotu he bia an i el, an i el i zum lotu nih a timi cu kha, "Why should I believe in your God?" a ti. Zeiruang dah na Pathian hi ka zumh hnga timi a ti. Le ka zumh zongah, zumh lo zongah na tonmi ka ton ṭhiam lai, retheihnak ka ton ṭhiam lai, lawmhnak ka ton ṭhiam lai, zeiruang dah na Pathian ka zumh duh la ti. A timi te cu kan ton cio ko lai ti Peter nih cun, sihmanhsehlaw na tonnak ah lungdaihnak na ngei la maw timi hal. Kei cu lungdaihnak pei ka ngeih lai cu ti. Cu lawng si loin lungdaihnak cu zungzal nunnak ka ngei rih lai hi ti. Ka chim duhmi cu Khrih hi kan ca hin zumh awk tlak tuk Pathian si. Kan ca hin bochan awk tlak tuk Pathian si. Daihnak taktak cu si. Vawlei nih hin dawh daihnak kan pek lo, cawk ngah lomi thil si cu. Mirum tampi daihnak an kawl i suicide tuahmi tampi um. Mirum tampi thil ṭha ṭha an hmu i an chungkhar rawkmi an um. Nanmah zong si cio ko lai. Zeitluk ah dah nan chungkhar nan i nuamh cem? Pathian bia nan i hrawm ṭi lio kha si ko. Thla nan cam ṭi lio kha si ko. Nuva nan dawt cem lio kha si ko. Unau kan dawt cem kha si ko. Daihnak tak cu Jesuh Khrih lawng dah um taktak ko cu. Khakha a zungzal i tlaih hna u si timi kha chim ka van duh. A palinak ahcun ka hin a langmi cu, "Without Jesus, you will definitely sink." Jesuh Khrih a tel ahcun sualnak ah na tlu hrimhrim lai ti kha a lang. Verse 30 a timi cu, "But seeing the wind, he became frightened, he began to sink," a ti. Peter nih Jesuh Khrih a zoh chung paoh cu teinak nun kha a ngei ko. A tluknak te ka tlawmpal te ka van chim lai i, if we focus more on our trouble, caan tampi cu vulei nih nomhnak le vulei nih kan tonmi ah hin kan lung um deuh pohpoh ahcun sunghnak deuh a si ko timi kan cawnpiak. Vulei sining cu a harmi si, ka theihthiam tuk a harmi si. Sihmanhsehlaw na relationship Bawipa he pehtlaihnak nun pakhat ah chiahnak a herhnak te kan cawnpiakmi si ka hin. Na nunnak na check zungzal hau cu, kei zarh hnih chung zarh thum hrawng i check ka philh rua ka ti. Nai hrawng cu kan Khrihfabu program a tam tuk i nga sio rengreng ding ka ti, zarh hnih chung bak nga sio cang. Ka nuam ngai cu le voikhat ni cu zingka te office kai ding ka tho. Ka tupa nih, "Eh," a ka ti. "Zei na tuah lai?" a ka ti cu, "Bawi Thawng, van i ruat hnik, zeidah ka tuah tawn?" ka van ti. Kei nih cun, "Biakinn a kal la ti rua la," ka ti cu. Pute te an van i tuak le, "Fishing," ai ka ti cu. "Tuak rih, khua ka kal tawn," ti le, "Laurel," ti. A donghnak lawng van tuak taktak hnik ka ti le, "Zei rian na ka ṭuan?" ti, "Pathian rian na ṭuan," a ti. A fawinak cun kan nunnak hi check kan philh ahcun kan duhmi tuah hi fawite ka chim duhnak si. Hi tikah Bawipa he pehtlaihnak nun a ngeih kan hau zungzalnak khan a kan cawnpiakmi si teinak duh ah. Le sualnak hi tluk a fawi tuk daw timi chim ka duh. Tuni celngel cu ka bawi chairman ṭuan lai ki tuk. Amah nih a chimmi kan chim hna lai. Baibal siang ka kai ka tein inn ah rak ka uh i ka kawipa hin a kan timi cu ka chim cang zong ka chim cang ko men lai. Sihmanhsehlaw a kan timi cu ka fale hna a ti, ka ngakchia lio ka rak sual tuk i ka sual tuk lio nan ka sual ko in thil ka rak i zuam tuk te. A sualnak zong mah nih chim te ko lai. Le ka rak i zuam tuk i cu lakah cun sianginn i ka rak dirh te. Sihmanhsehlaw cu sualnak nun ka ngeih bu i har tuk ka dirhmi cu fawi tuk in a rawk e rak ka ti. Ka ti cu ka nun chungah um zungzal. Bawipa he pehtlaihnak nun kan ngeih hi nifatin teng kan cu fawi tuk a rawk kho ko daw timi kan chim duh hna. Zeiruang tun hi a tonmi hi na zumhnak a der ko e ti a voi hnihnak tilet an ton daw si cu tu he. A voi khatnak si, a voi hnihnak tilet an ton ah hin daw Peter a tlak he. Curuangah na zumhnak a fek peng lai ti vai ruat nemmam hlah u. Kei cu kum 40 ka si cang le tukforh khawh ka si lo ti phun i ṭhut ziar ngah lo cu. Bawipa he pehtlaihnak nun ngeih hrimhrim kha hau. Culo cu na tlu hrimhrim lai ti kan chim duh hna. Minung tampi an tlu. Le ka hin Francis Chan, mino zong nizan ka chim hna i, preacher a lar bakmi pakhat an ti, Francis Chan an ti. Cu nih cun san rengreng ning a ti i, Bible ca rel lo zarh khat ka um, zarh hnih ka um te, thlacam lo zarh hnih um ka te, ka um te. Cu pa nih cun ca tampi ṭialmi si, zumhnak lei zong a kan kar hlantu pa pakhat dirhmun dir vemi si, Francis Chan cu tampi mi zong nan theih lai. A timi cu zarh hnih ah Bible ca ka rel lo, thla ka cam lo i, Pathian hi um hnga maw ti ka ruat ti cu. Nang hi teh na ruat ve hrimhrim lai. Bawipa hi pehtlaih nun ngeih lo cun sualnak ah na tlu hrimhrim lai. Tukforhnak nan tei hrimhrim lai timi kha chim ka van duh. Curuangah pehtlaihnak nun ngeih hrim hau timi kha chim ka van duh. Pakhat te cu hmuh khawhmi ral nakin, hmuh khawhmi kan timi cu a fiang tuk cu, sualnak kan tuahmi kan hmuh khawhmi ral nakin dawh hmuh khawh lomi tilet ṭihnung deuh rih cu. Cute tlawmpal kan chim hna lai. Hmuh khawh lomi tilet. Caan tampi cu Satan pawl kha voikhat cu theologian nih te meeting an ngei an te. Meeting an ngei le Job an tukforh nu bak an ong min lo kha sin te. Meeting an ngei le, kan i palh bak hi kawi le hna. A herhmi vialte kan lak dih i Bawipa a fuh ṭhiamṭhiam. Tu cu a let tal rian kan ṭuan cang hna lan te. Cucu si dawh ngai si kan nunnak hi zoh law. Zeihmanh herh lo in kan chiah hna la le Bawipa hi an philh te la cu, a ti. Cu na nunnak hi si ve hnga maw dek? Tlamtlinnak in dawh tukforhnak ah a ratter cu tilet kan theih lomi kha kanmah tlamtlinnak ratter. Fawinak cun kan success tikah, kan siang a tlamtling tikah kha bantuk tilet khat ṭih rak nung tuk. Bawipa a rak kan hlatter cu kha nih khan. Silole kan nunnak nuva ai si bal lomi hna num maw? Kei le Angun kan si bal lo le tu tiang hi cu le voikhat te si ding law sa fak lak zong kan i si kho men. Ka chim cu sik lo ding hna kha kan i rel zungzal. Curuangah khi thathut zong ka va fawi te i dawtnak ah mu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka hin kan biakinn kan program te hna a tlamtling tuk ruangah hin kan tlu la lo ti ruat hlah u. Tukum ah a biapi tukmi cu nan i nuam cio la dah ka ti, kan program hi a tam tuk hringhran, kan tlamtlinh dih. Program ti ahcun hi bak kan si. Member nan chuak peng nan cu kan i lawm. Sihmanhsehlaw program tlinnak hi thlarau ṭhanchonak ai tel lo ahcun cu tilet cu dawh kan ton cuahmah cu. Na nunnak ṭhiam zong a si. Na nunnak a tlam tik tuk i Bawipa nai hlat si cun kha bantuk i thlichia kha tei har tukmi cu si. Curuangah nai lawmh caan ah Bawipa fuh kha philh hlah, na retheih caan ah philh hlah timi ka chim ka van duh. Tilet timi cu, thlichia timi cu Bawipa he an hlattertu thil paoh kha si. Zuden theng si lo, biakinn phak lo theng si lo, Bawipa he an hlattertu thil paoh kha thlichia si ti kha philh hlah. Le hi tikah Bawipa fuh kha biapi tuk. Le ka hin kan tonmi vialte ah Bawipa pakhatnak chiah i Jesuh Khrih tel lo hin cun kan nung kho hrimhrim lo, Jesuh Khrih tel lo hin cun kan zumhnak nih a phan kho hrim lo timi hi ka hin a kan cawnpiakmi cu si. Cun a panganak ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak te hi panganak kan hmuh khawh. Pathian kan biakmi zumh awk tlak si zungzal. Sualnak ah a van tluk tikah tilet nih a nunnak a van den tikah Peter nih cun, "Lord, Bawipa, rak ka khamh," a ti le ka uar tukmi Jesuh nih khin chikkhat te ti lo. A ra colh, immediately ti a ṭial. Mirang holh cun harnak kan ton ah hin Jesuh Khrih kan biakmi Pathian hi kan sinah um zungzal ti ka philh hna seh. Lawmhnak kan ton zong um zungzal ti philh hna lo seh. Ka hin caan tampi cu hika Jonah tuanbia te hi kan zoh lai i caan tampi cu Bawipa auh hi lo kan duh tawn lo cu. Bawipa auh hi kan duh tawn lo. Silole Bawipa he pehtlaihnak i teinak hi kan hrial tawn cu. Hrial lo ding hi kan cawnpiakmi si. Jonah kha zeidah tuah ti nga nih a van ei bak khan kei cu sining lo cu Bawipa rak ka bawm ka ti ko na a lungkhong bak ve cu. Lai lungput a ngei ka ti Jonah hi. tong phot ko ning ti phun kha ngei cu, nannih zong nan si ko la cu, ti phot ko ning ti phun kha. Ni thum chung um hnu lawngah dawh ai ngaihchih i Nineveh khua a phak ṭhan cu. Kannih zong hi bantukin ṭhut tung hi fawite, sualnak lakah diriam te ṭhut hi fawite. Kum hnih, ni thum nan ti lai, a kum kal lai, a donghnak cun a kum kum chin lengmang lai. Hi tikah sualnak siseh, bantuk tlamtlinnak ah diriam tein ṭhut lo dingah kan cawnpiakmi si. Na ton caan cu Bawipa kha au law, na sinah a ra lai, immediately he will come to you, timi kan cawnpiakmi si. Hi tikah hin na tonmi vialte kha a lo dih la ka ti duhnak si lo. A harnak vialte kha a lo dih la ti duhnak si lo. Nannih zong hi Bawipa kan auh lai, ka dam colh lai tinak si lo. Bawipa kan auh lai, kan chungkhar kan tlamtlinnak si lo. A timi cu na tonmi tu kan umpi lai i dinhnak, daihnak kan pek lai a timi tu si. Cu tu a biapi deuh cu. Caan tampi cu kannih cu a leng thil lawng kha remh seh kan ti, thinlung thil kha pahnihnak kan chiah tawn. Bawipa nih cun thinlung vulei nih cawk khawh lomi diriamnak, hnangamnak kha tu an pek khawh hna cu. Ha tikah Jonah bantuk ti ṭhut sawsawh khi si loin retheihnak kan ton si cun Bawipa ka fuh ko hna si. Peter bantuk Bawipa rak ka bawm, kan chungkhar an tlamtling lo hi rak ka bawm. Ka tlamtling rak ka bawm. Sualnak ka tlu cuam hi rak ka bawm timi kha dawh Bawipa a kan duhpiakmi si cu. Le hi tikah Bawipa hi kan au a si cun a ra hrimhrim lai timi hi kan a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw a rat ning hi amah duh ning a si lai. Nangmah duh ning si lai lo. Le kha amah duh ning hngalh duh ahcun nifatin te pehtlaihnak nun kha ngeih hau timi kha chim ka van duh. Ka hin zumh awk tlak Pathian sinak a lang tuk. Peter nih a zoh i zeidah a tuah? Vulei harnak a zoh colh i a tei colh. Nang le kei zong kan si ko. Sihmanhsehlaw kan biakmi Pathian cu zumh awk tlak Pathian si cu kan zoh lo lio dah kan zoh cu. Biak kan phak huam lo cu a kan phakter cu. Thlacam kan huam lo a kan hruai cu. Cu bantuk Pathian hi dawh a si cu. Nunnak cungah bochan awk Pathian, daihnak petu tak Pathian a si timi hi ka hin a langhter. Kan retheih caan ah, kan i nuamh caan ah amah au ko hna usih. Amah auhnak hi a kan cawnpiakmi si ti kha chim ka van duh. Ka hin a donghnak lei ah kan hmuh khawhmi cu, when they got into the boat, the wind stopped and they worship him, a ti. Retheihnak, dinhnak a pek tik hna zeidah an tuah ti zong Bawipa an thangṭhat. Hi tikah Bawipa nih damnak kan pek hi amah thangṭhatnak ca kan hman biapi tuk. Laksawng kan pekmi amah thangṭhatnak ca kan pek hman biapi tuk. Kan ngeihmi vialte amah i pehtlaihnak nun, thangṭhatnak nun kan ngeihnak a kan tuahpiakmi tu rak si. Le kan tonmi vialte Khrih caah tehte ṭha kan sinak rak si tawn. Caan tampi cu kannih nih cu harnak tong hlah si ti kan duh. Sihmanhsehlaw harnak a tongmi na tet Khrih caah hna dawh zumtu ṭha nih chuah cu. Sihmanhsehlaw te Khrih he pehtlaihnak nun a ngeih lo cu a nunnak a rawk. Pehtlaihnak nun a ngeih belte cun Khrih caah tehte ṭha si timi khan a langmi si. A nunnak pehtlaihnak Khrih a ngeih ahcun Khrih caah tehte ṭha si i ka hin zumh awk tlak in, ti kan ti lai, mi caah bochan awk tlak in a nung timi khi a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih thluachuah kan pekmi amah sunparnak ca kan hmang lo cun pakpalawng a si ti zong a kan cawnpiakmi si. Le a caan cu na nunnak hi zoh ko law harnak kan tonmi te hna hi thluachuah tuk rak si cu. Ka nu le ka hin, ka kawi, ka nu Donald nu hi hei hal ko na si lo. Bawipa hi zei lio dah na neih cem ti si lo, keimah le Donald an sual lio cem si lai. Kha lio te thlacam an fel tuk ning hi tu an fel ding hnga maw ka thei ve hlah. Nain te Bawipa nih hin ngandam bu te biak kan duhpiakmi si ko. Keimah ka fel bu ten ka nu fel ve seh tiah duhpiakmi si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a ṭha tuk hringhran i ka chim cang bantuk khan na fale tlau siang, nangmah tlau siang, na business rawh siang, biakinn lilai hrawh siangmi Pathian si, nangmah tlau an siang lotu Pathian si. Kha ka philh hlah usih. Le a donghnak lei cem ahcun ka hin Jesuh Khrih nih thinghmui hma, leprosy a ngeimi minung 10 tonnak te kan hmuh khawh. A fawinak ka chim lai, minung 10 damter hna i zeidah a si? Pakhat lawng a ra i Bawipa sin lawmhnak Bawipa thangṭhat. Jesuh nih timi cu, "Where are the other nine? Were they not cleansed?" a ti. A dang pakua te khoika dam an dam lo maw ti. Cucu na nunnak i hal ve. Jesuh Khrih nih damnak an pe lo maw? Jesuh Khrih nih nunnak an pe lo maw? Chungkhar ṭha an pe lo maw? Biakinn ṭha an pe lo maw? Ho ca dah na nunnak na hman? Bawipa caah hmang uh tiah kan duhpiakmi si ka hin. Kan meihmi, kan tuahmi, kan awngminnak Bawipa ca i sunparnak ca kan hman lo cun pakpalawng lawng te si timi kha chim tu. Luatnak le daihnak kan hmuhmi, lawmhnak kan hmuhmi hi amah ca si lo cun hlatnak tu rak si timi kan cawnpiak. Amah ca si cun kan amah sinah thuk chin kan kal lai. Sihmanhsehlaw kan duhnak diriamnak kan hman ahcun bantuk khan Johan bantuk khan, Jonah bantuk khan nga chung pawpi ah ṭhut fuar kha fawi te ko. Hi tikah Bawipa pehtlaih nun ngei hna si timi kha chim ka vun duh. A donghnak cem ahcun thil tampi kan tong lai. Sihmanhsehlaw kan tonmi vialte a pakhatnak ah Jesuh Khrih zohchih kha biapi tuk. Kan tonmi nakin Jesuh Khrih a ngan deuh zungzal. Hi tikah zeizong vialte lawmhnak siseh, ṭhatnak siseh, Bawipa ka sawm ko hna seh. Bawipa sawm hi phun tampi um nain a ṭha cemmi pahnih cu thlacam le Baibal carel si. Kha philh bak hna lo si. Pahnihnak ahcun daihnak, daihnak cu amah kut chungah um ti philh hna seh. Kan fale hi hmailei ah kan fale kong, na chungkhar kong na ruat, nangmah kong na ruat. Diriamnak, lungdamnak taktak cu Bawipa kut chung lawng um timi hi hngal hna seh. A donghnak cem ahcun testify, kan hngalhmi nunpi hna seh. Kanmah nih kan tonmi vialte Bawipa sunparnak ca hmang ko hna seh. Kan chimmi ṭha um ahcun a thar in Bawipa nih sawm pek ko seh.